hombres o mujeres. A la hora de dormir, ¿quién ronca más? Hay personas que tenemos el sueño un poco liviano, entonces eso dificulta poder volver a dormir otra vez, entonces sí es un poco incómodo. ¿Usted ronca? Sí. ¿También ronca? Sí, hablo por experiencia. Cuando estoy en mala posición, cuando no estoy bien acostada, me dicen que ronco y a veces me siento y me despierto enseguida, inmediatamente. El ronquido puede ser ciertos días nada más o también convertirse ya en un hábito de una persona. Tenemos que entender que roncar no es normal. ¿Por qué tú roncas tanto? ¿Usted nunca se ha sentido que ronca? Sí, honestamente sí. Sí. Pero a mi esposa, si me ves, tú también roncas. Es verdad, mujeres y hombres roncamos, pero de acuerdo a varios estudios realizados por los profesionales del sueño, los hombres lo hacen mucho más que las mujeres. Y conforme aumenta la edad, este problema nocturno también se agudiza para ambos casos. El ronquido es el sonido que emitimos por una obstrucción de las vías respiratorias. Hay una relajación de la musculatura de la garganta y del paladar, y a lo que el aire ingresa choca contra estas estructuras y produce un sonido que se llama ronquido. Se estima que el 45% de la población ronca. El ronquido es el principal motivo de consulta a los especialistas. La Organización Mundial de la Salud manifiesta que un 40% de la población mundial padece algún tipo de alteración del sueño. Y roncar es, por supuesto, la alarma de que algo no está bien en nuestro organismo. Cuando el ronquido es posicional y no es algo que sucede todos los días ni en todo momento, o es después de una cena copiosa, o es después de haber ingerido alcohol o tabaco, que también influye en el ronquido, pero solamente son episodios, digamos que podríamos mantenerlo todavía en control y no alarmarnos y asustarnos. Si la causa es un desvío de tabique y una falta de ventilación respiratoria, pues la solución es quirúrgica. Es una rectificación del tabique, una disminución del tamaño de los cornetes, con lo cual se consigue una ventilación normal y el paciente deja de roncar. Algunos factores que provocan los ronquidos en mujeres y hombres son el consumo de alcohol y cigarrillo, la falta de ejercicio y el sobrepeso. Un ronquido moderado tiene 45 a 60 decibeles, que equivale a la voz mía hablada. Pero hay ronquidos severos que llegan a 90, 95 decibeles, que equivale a lo que un camión pasa haciendo ese ruido. En las mujeres, los estrógenos evitan que el cuello se relaje durante el sueño, lo que sí pasa en el caso de los hombres. De ahí que una mujer mayor a 50 años ronque igual o mucho más que un caballero por los cambios hormonales de la menopausia. En los hombres el sobrepeso y la falta de ventilación respiratoria son con frecuencia las causas de los ronquidos. Wilter Zambrano vive en Santo Domingo. Luego de visitar a varios especialistas, comprendió que su sobrepeso le estaba trayendo graves dificultades en su salud. Mi papá ronca así también duro. No sabía yo que esto era algún problema a la salud, ¿no? Yo pesaba 215 libras. Yo me acostaba a dormir, iba a dormir y a veces me quedaba derecho, mi mujer me miraba de lado porque decía que no la dejaba dormir, roncaba duro. Se llama endoscopía laringea, en donde yo introduzco una pequeña cámara por la nariz. Pues aquí vemos el tabique nasal y los cornetes, que puede ser el primer lugar en donde ya se obstruye el paso de aire. Yo no ronco. ¿Para nada? Para nada. ¿Y su pareja? Mi pareja sí. ¿Y usted qué hace en ese momento? ¿A qué horas empieza a roncar? No, ya tengo tiempo de ahí, me separé, me fui a dormir aparte. ¿Usted ronca o no ronca? Sí, claro. Mucho. Bastante. ¿Qué hace su esposa en ese momento? Moverme, pegarme, patearme. ¿Todo eso? Sí. Existe otro problema grave que se confunde con el ronquido común y es la apnea obstructiva del sueño. Esta ocurre cuando la respiración se detiene por algunos segundos mientras la persona está dormida. Son periodos en que no oxigenó
en que tuvo micro despertares, que no tuvo un sueño reparador. Y el problema en las apneas del sueño es que al día siguiente no está somnoliento, no rinde al 100%, tiene dificultad para concentrarse, disminuye la memoria, hay una disminución del humor, baja el líbido, aumenta el riesgo de accidentes porque se quedan dormidos en el volante. Si es que nosotros podemos arreglar eso con una cirugía, corrigiendo un tabique desviado, removiendo amígdalas que están muy grandes, el paciente mejora mucho, pero hay casos en que no es quirúrgico y ahí enviamos al paciente a hacer un examen que se llama polisomnografía, en el que el paciente durante su sueño medimos saturación de oxígeno, intensidad del ronquido, cuántas apneas hace. A este paciente con apnea obstructiva se le realizó un estudio de observación y mientras dormía determinaron que deja de respirar por periodos de aproximadamente 40 segundos. Estos son pacientes que requieren un tratamiento inmediato. Tiene incidencia en aumento de la presión arterial, de la presión pulmonar, de una hipertensión pulmonar y llega incluso el paciente a tener mayor riesgo de infartarse. Muchas veces se dice que el ronquido es casi una herencia de la familia y por eso no hay por qué preocuparse. Esto es completamente falso y por eso si un niño ronca hay que ponerle atención para no alterar su calidad de vida. En el caso de los niños, si las amígdalas o los adenoides están grandes, se recomienda hacer una extirpación tanto de las amígdalas como de las adenoides para dejar libre la vía aérea. Y en el caso de que el problema sea a nivel de paladar o de campanilla, también la resolución es quirúrgica. Todo el mundo ronca, bajo o fuerte. ¿Qué hace cuando su esposa empieza a roncar? No deja dormir. Lo empezaba a voltear para que se moviera y que me dejara dormir tranquilo. ¿Y se despertaba? Se despertaba, suspiraba y sí, se acomodaba y seguía durmiendo. ¿Y volvían tus ronquidos? Al rato otra vez volvía a dormir, a roncar. Generalmente el paciente viene acompañado de su pareja, porque el paciente que ronca no se da cuenta que está roncando. Y es la pareja la que le trae. Hacemos un cuestionario en el que nos damos cuenta de la severidad del ronquido. Y luego examinamos desde la nariz hacia la garganta, dándonos cuenta en dónde se obstruye el paso de aire. Existen alternativas no quirúrgicas para tratar las roncopatías. Los dispositivos de avance mandibular son prótesis dentales que modifican la posición normal de la mandíbula y la lengua para evitar que se obstruya la ventilación de la persona mientras duerme. Sí, me han dicho que ronco, pero no sé, uno como duerme solo. Mi esposo sí, pero yo aprendí con un silbidito para no despertarlo directamente. Entonces yo le silbo despacito a una distancia que le digo de unos 50 centímetros, entonces él automáticamente se menea ni se despierta y sigue durmiendo. Durante la noche recuperamos la energía que descargamos por la actividad del día. Por eso es importante procurar que el sueño sea reparador y de al menos 8 horas diarias. Quien ronca más o menos no es el problema. Acuda al especialista para que una mala noche no le robe la mañana y que los ronquidos no sean motivo de batalla a la hora de dormir.